Ite aji la khobor tu hoile janai di ase. First te ase, etu tu hoile bishi funny laga ase. Hoile bi yate para bi moikhan bishi dangor lesson tu learn kuribole lage ase. Russian laga couple maiki aro mota tu balcony te para jhagara kuri thakishe koishe. To utu tu bhangi kena tai jun gira laga tai la ghor osor manu khan para video loina etia social media te dhali dishe aro bishi viral jala tu dikhi ase. Nagamese para tu ki kobo hoile bi moikhan hawa khabole karne ghor te olop choto eneka extra banai na rakhe na. Eneka te para jhagara kuri thakishe koishe. Etu karne apni khan bi kun khan shadi kurina ase, maiki aro mota eneka physically involve hoina jhagara nakuribi. Kile mane koa nishina problem tu olai sob laga family te, hoile bi muk para bhal para koa baji kuribi. Physical involve kurina wrestling nakhelibi. Eneka khelishe koile apni khan bi eneka bhangi kena giribo aro video loikena manu para pura social media te viral kuri dibo. Aro next ase, etu tu hoile bishi unfortunate ase. Assam te ekjon manu tu hoile corona bemar lagina ghumaishe koishe aro oxygen short howa para murishe koishe. Etu piche te muri ja laga khandan khan para etu laga doctor ke bishi mari dia tu dikhibole pari ase. To etu piche te kun khan para marishe utu khan etia tu hoile police para dhurishe koa tu khobor bi ahishe. Etu karne moi apni ke poila bi koishe, hodai apni ke koi thaki aro bi kobole mon jai ase ki koa nishina kotha kotha oxygen short howa para, doctor para neglect howa para murishe koile, etu tu apni 100% right ase to apni fight kuribole. Hoile bi moi koa tu hat para mari kena physical eneka involve nahobi. Kile mane koishe koile yate bi sabi, kun khan para etu marishe takhan ke dhuri loishe. To apni right ase na, right to apni ase to kile mane takhan la galti hoishe. Hoile bi apni para tai ke marishe, tate to apni hi galti hoi jai bole, apni right thakile bi. To tate to apni legal fight kuribole napare hoi jai. Etu karne apni legal para fight kuribole koshish kuribo lage. Takhan ke sue kuribole pari ase, nahole legal para ki etu court para action lobo, etu tu hoile medical negligence laga under te ase. Tu utu laga law hisab te para takhan ke saza tu dibo. Etu karne apni khan kitia bi eneka apni right thakia jaga te apni para manu ke maria para apni bi galti nahoi jabole karne apni khan ke janai di ase. Aro next ase, Jammu and Kashmir te etu Rajouri district koina thakia jaga te ekjon bhikhari tu hoile etu shelter ghor te lui jaise koise, shelter home koina thakia jaga te. Koise le tai logote 2.58 lakh rupees tu hoile pukhi kena ase koa tu dikhibole pari ase. Hoile bi yate aro ekta clarify kuri dibo mon ase moi apni khan ke, ki bhikhari manu khan hoi, kunba tu chalak kurina bhikhari kuri khai. Hoile bi kunba tu hosa para bi bhikhari ase etu karne. Enia kunba hunia para, enia kunba koa para, sob bhikhari ke moikhan nakhilabo enia nakobi. Apni judi poisa dibole koa nishina doubt hoise koile, at least kha lagai kini kena dibi de, dukh manu khan ke koa tu apni ke dibi janai di ase. Aro next ase, Mumbai laga ekjon hotel laga malik para tu November 2019 te etu 6 lakh tu hoile manu para chor kuri loishe koina, etu staff khan logote, tai logote kam kura manu khan logote dibole rakhe tu manu para chor kurishe koina, manu para rob kuri loishe koina, chalak kurina nadi kena ahishe koishe. Hoile bi, etia ahi kena CCTV laga footage te check kura piche te, tai para misha koa la tu, tai ke kidnap kura nai hoile bi, tai laga under te kam kura manu khan ke poisa nadibole karne, dibole mon nathakia para, eneka manu para chor kuri loishe koina, chalak kura tu, dhurishe koa tu dikhi ase. To sabi, ena koa ase, misha koa la tu hoile, kitia kitia hoile bi dhuri jai etu karne, kitia bi moikhan misha nakuribo lage. Moikhan bia kam kura para hi, utu para hi, aro moikhan ke phasai de age te jai na. Aro next ase, etu tu hoile bishi mon dukh laga ase, moikhan Nagaland te etu tobacco kha laga tu hoile, gutka, alag alag etu bia jinis kha tu Dimapur te highest ase ena koa tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile Health and Family Welfare Joint Director and National Tobacco Control Programs State Nodal Officer Dr. Chekrushui Tetso para Nagaland Post logote confirm kurina koise koa ase ki Dimapur district hoile highest tobacco consumers in state ase koa tu. Kile mane koa nishina Dimapur te hoile sob district laga, sob tribes laga mix kurina thaki ase. Aro koa nishina social acceptance. Dunia te ki bhal bia age te jai ase, etu khan tu hoile jaldi jaldi adapt kuri loi. Dimapur te tu hoile na, moikhan Nagaland laga hisab te tu. To etu karne tate bishi ase na koa tu dikhi pari ase. Tar para koa ase ki tobacco kha majo te 54.1% tu hoile mota khan ase koa ase moikhan Nagaland te, aro 31.7% tu maiki khan para khai ase koa tu dikhi pari ase. While 43.3% tu hoile adults khan 15 years na hoile etu para over khan ase ena koa tu dikhi pari ase. Tar para etu bi koa ase ki 2010 aro 2015 majo te highest number etu tobacco consumption tu hoile record kurishe koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro next ase Western Sumi Youth Front khan para tu hoile Tuesday din te Dimapur District Administration aro Dimapur Municipal Council khan logote urge kuri ase ki essential commodities khan, yani moikhan Nagaland te aro particularly tahan tu Dimapur te koa ase ki aji aji kha laga chawal laga, eneka dal laga, etu khan laga dam uthia laga tu thik time te kuri dibole karne koa ase. Tahan para koise 11th of June majot te para etu under te para rate tu aro sai dibi, banai dibi na koa ase. Through tahan laga media cell te para tahan etu koi ase ki Dimapur te traders khan, business kura manu khan lockdown laga advantage loina bishi dam tu uthai dise na koa ase. Yate tahan para koa ase ki etu mustard oil Niraj laga tu hoile rupees 100 per litre thakia tu rupees 140 per litre hoise koa ase. Aro mustard oil Engine koina thakia tu rupees 130 thakia tu etia tu 180 kuri dise koa ase. Aro rice Parimol tu hoile poila 900 per bag thakise koa ase. Ekta bag te 900 thakia tu etia tu 1170 per bag kuri dise na koa ase. Aro chawal Nice koina thakia la tu rupees 1200 thakise na koa ase bag ekta te. Hoile bi etia tu 1450 per bag hoise koa ase. Aro etu Naga dal tu hoile rupees 50 to 60 per kg thakia tu rupees 90 per kg hoise koa ase. Aro alag alag essential commodities ki moikhan para aji khai, etu laga tu bishi uthi kena ase na koa ase. Etu karne tahan para koa ase 11th of June majot te para etu price tu hoile, rate tu hoile thik banai dibi koina koa tu dikhi ase. Aro moikhan Nagaland laga State Finance Department khan para tu hoile pro rata cuts te para poisa lua laga aro COVID-19 pandemic te kina poisa philai ase, etu la statement dise koa ase. Etu la opor te NPF laga legislator party khan para tu hoile question hudi ase. Aro tahan para tu yate koa ase ki etu tu hoile public ke confuse kuri dibole karne etu clarification di ase na koa ase. Kunba receipts khan tu hoile etu mention bi nai na koa ase, aro mix up kuri kena ase na koa tu dikhi ase. Etu tahan para koa ase ki immediately inquiry kuribi koa ase etu government para financial management COVID-19 te use kura laga opor te. Aro tahan para etu bi hudi ase ki additional funds etu rupees 71.18 crore tu hoile the Department of Health and Family Welfare logote dia tu kinika etu district hospitals aro community health centers, primary health centers aro sub centers te di ase, etu bi hudi ase. Aro tahan para etu bi koa ase ki rupees 61.60 crore tu hoile etu Nagaland State Disaster Management Authority etu COVID-19 activities nimite dise koa ase. To etu hoile kinika etu respective district wise thaki ase, alag alag ase, etate eneka tahan allocated kuri dise. Etu bi hudi ase. Aro tahan para etu bi hudi ase ki rupees 30 crore tu hoile CIHSR kuntu tu hoile private hospital ase, tai logote dise koa ase. To tahan para koa ase, Chief Minister para hi khud koise etu ki ase, poisa short ase koina. To kile tahan ke etu di ase? Eneka tahan para etu bi koi ase. Aro tahan para etu bi hudi ase ki etia corona laga hospital khan banai na ja laga, bisna khan enia banai na ja la tu hoile pura notun hi banai ase na hospital bi aro etu khan bi na purana thakia laga hi aro use kuri ase, utilize kuri ase, etu bi hudi ase. Na hoile ekta unit na hoile ekta bisna te para poisa kiman jai ase, etu khan bi tai khan para hudi ase. Na hoile kun khan contractor ase ena koa ase. Na hoile etu tu hoile tender dhalibole karne open kuri dise na nai? Kuri dise koile, to kuri dise koile kila terms te para kuri dise? Eneka tai khan para hudia tu dikhi pai ase. Aro state government logote etu bi hudi ase ki CIHSR te tu hoile tahan para koa nishina etu 30 crore granted kuri dise koa la tu tate COVID-19 patients khan tu hoile free treatment hobole ase na nai? Etu bi hudia tu dikhibo pare. Etu hi nahoi, alag alag tahan para bishi hudia laga tu dikhibo pare, apni khan ke bi janai di ase. Aro next ase, the Dimapur Naga Students Union khan para tu hoile etu court khan para ekjon manu kun tai para etu bacha maiki ke 7 saal nohole 8 saal ena majot te bacha khan ase koise. To eneka bacha ke bia kam kuri dia, ena dukh dia karne jail te dise, utu ke bail granted kuri dia la tu etu khushi napai na tahan para koi ase. Aro tahan para etu court logote appeal kuri ase ki thoroughly aro bi re-examine kuribole karne report tai laga bail petition te dia laga tu aro bhal para sabole karne koa tu dikhibole pari ase. Aro tai khan hi nahoi, hoile bi Naga Women Hoho Dimapur khan para bi question kuri ase etu authorities khan logote ki tai logote etu accused logote bail granted kuri dia la tu. To koa nishina petrol aro diesel laga dam tu hoile etu saal tu hoile bishi uthi na hi ahi ase. Moikhan Nagaland te ja kali 1st of June laga hisab te rupees 94.19 per litre ase ena koa ase. Aro diesel laga dam tu rupees 88.25 per litre thakishe koa ase. Koa nishina etu ja kali la hisab te. Aro sobse bishi tu Tuensang te thakishe koa ase, rupees 96. 36 per liter ase ena koa ase Chakhali la hisab te. Aro diesel laga tu rupees 90.25 per liter ase ena koa tu dikhibo parise. Moikhan Nagaland te aji tak 21,854 manu corona bemar lagise. Hoile bi tate para 16,111 manu bhal hoi jaise. Itia 4725 manu corona bemar para lagina ase aro bishi mon dukh la ase, aji tak 372 manu murise moikhan Naga manu aro Chakhali ekla para no jun murise koa tu apni khan ke bi janai di ase. To aji laga khobor iman tak thaise, apna video tu important lagi ase koile apna friends, family logote share kuribole napahori dibi. Moi laga kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nisina projo some important news update miss nakura sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kyo Nalem, Nagaland.